Iya. Ayo ucapin makasih buat Bapak Haji Ali ya, yang punya channel Ali Bewok. Selalu eksis, selalu setia membikin konten-konten kesenian tradisional Lenong Betawi. Dan juga makasih atas bunga-bunga surgawi. Untuk yang selanjutnya mungkin tembang gambang kromong Betawi. Betawi tempo dulu, bisa satu lagu lagi. Iya. Dilanjut dengan dutnya JB ataupun Jaya Bersama. Untuk lagu selanjutnya yang dipinta langsung sama yang punya konten alias yang punya channel Baba Haji Ali Bewok. Ini mah lagu kesukaan Baba Haji Ali, Baba. Atuh pugu. Iya. Ayo, Pak, kita tarik langsung ya. Yuk, kita tarik dengan judul lagunya Stambul Lang Kuat untuk Anda semua. Aduh, Bapak Haji Ali, kalau denger lagu Stambul kayaknya kita bingung. Mau pulang-pulang kemana? Alamat udah terang. Mau pulang-pulang kemana? Bini diambil orang, Bapak Haji Ali. Ada bosnya. Iya, buat Jali yang punya depan sana. Buat Ayah Jalu. Sudah dapat Ayah Jali. Saya dapetin, aduh saya. Kalau sama jangan sampai dibuang-buang. Buat Ayah Jali, buat Ayah Jalu. Ayah Jali. Ayo buruan. Buat Ayah Jalu. Ya darah gurita tumbuh di karang. Buat Ayah Jalu. Baba Jali. Embung lah, embung naik lah kalau Baba Haji gak kemari mah. Ya masih buat Ayah Jalu yang depan. Darah gurita tumbuh di karang Baba Haji Ali. Buat Ayah Jalu. Baba Haji. Ayo. Dikala baru bercinta kenapa dia ditidurin orang. Tidur miring, rasa-rasa di samping Baba Jalu. Tuh, ngerogoh, tuh, ngerogoh. Ayo goyangin. Terbayang-bayang di bulu mata. Tiganya. Kota Jali. Haji Ali. Buat Bapak Pirain. Pelat mesin kapal-kapal udara aduh sayang. Tukang gendang kelera. Jadah. Ya kalau tidur mendusin. Bapak Haji Ali nonton Lenong Jaya bersama. Iya. Terima kasih buat Bapak RT Rain, buat Bapak Haji Ali, Ayah Jalu, ya. Bapak RW Heru yang punya bulak kambing, ya. Makasih atas bunga-bunga surgawinya. Mungkin dengan lagu Istanbul yang barusan kita lantunkan, AA untuk lagu terakhir. Untuk para simpatisan ataupun buat para relasi, ya. Insya Allah nanti yang lagunya belum sempat diputar, insya Allah dalam cerita nanti kita putar. Untuk selanjutnya, Dutnya Jaya.